rzeczy od prawie 12 lat, żeby w końcu przeprowadzono badania ludności, która masowo się skarży. I na ten odzew można powiedzieć, kiedyś był, że Instytut Medycyny Pracy w Łodzi chcieli te badania zacząć, ale okazało się, że operatorzy telefonii komórkowych nie wydadzą złotówki na rzeczywiste badania. I mamy teraz absurdalną sprawę. W Radomsku prokurator przeprowadził badania całego bloku, objawy takie same, no ale co z tego? Jeżeli zwracał się do biegłych, zwracał się po całej Polsce o kogoś, kto by się mógł wypowiedzieć, wszyscy stwierdzili, że nie mają ludzi kompetentnych. To samo się dzieje w Warszawie. Sąd apelacyjny pisze 5 miesięcy wyrok, który podważy opinię profesora Belopon, mówiąc, że pani w Warszawie nie ma prawa do skarżenia się w sądzie cywilnym, bo też nie może znaleźć biegłego. I teraz sędzia się męczy, jak teraz podważyć francuskiego profesora, który robił badania, więc teraz jest pytanie, czy sędziowie Sądu Apelacyjnego w Warszawie przyjęli korzyść majątkową, czy są inne motywy, bo nie może być takiej sytuacji. Wyłączcie telefony, bo się usmażycie ludzie! Usmażycie się, telefony w kieszeniach! I na takich samych zasadach właśnie słychać te opinie o telefonach komórkowych, tylko nikt nie protestuje przeciwko telefonom komórkowym. Każdy ma telefon komórkowy dzisiaj. Pani profesor Bortkiewicz potwierdza związek chorób nowotworowych po 10 latach używania, ale są alternatywy. Właśnie później ze strony operatorów są okrzyki, po co protestujecie? Ale tu chodzi, żeby pogodzić. Chcą wprowadzić 5G w miasta, gdzie mamy światłowody. Można uzyskać bardzo szybki internet. W miastach nie ma żadnego problemu. Poza miastami jest technologia, żeby te stacje były lokalizowane dalej. Ale o tym się nie mówi. Później operatorzy właśnie wynajmują ludzi, którzy co śmieszne przychodzą na spotkania i mówią ludziom, że nie, telefony komórkowe są szkodliwe, a stacje bazowe nie. A jak się mają ludzie czuć, jeżeli muszą dzisiaj, znam przypadki z Polski, muszą uciekać z własnych domów? Jak się ma czuć 30-letni bankier, który wybudował dom za 1 milion, są 4 stacje bazowe telefonii komórkowej 100 metrów od domu i zaczął tracić świadomość, parę miesięcy wynajmuje. Tych przypadków jest coraz więcej, więc nie jest problemem technologia, problemem jest alternatywa. A druga rzecz, która jest spotykana powszechnie, jest taka, że sędziowie też wiedzą o tym problemie. A tutaj można powiedzieć dzisiaj wprowadzili technologię, gdzie jak się okazuje nie poszli nawet do urzędu miasta, dokonując nielegalnej rozbudowy stacji bazowych i potem powiedzą co? Powiedzą, że ludzie protestują, nie wiedzą przeciwko czemu. Jeżeli ludzie protestują, to niech oni pokażą, gdzie sprawdzono tę technologię, jakie badania przeprowadzono. Tego nie ma. Można powiedzieć, gdyby dzisiaj godzić się na to, to możemy powiedzieć to samo koncernom farmaceutycznym. Wprowadzajcie leki, nie badajcie ich. Ludzie niech udowodnią, że to jest szkodliwe, że zaszkodziło. To się odbywa na tej zasadzie. Oni muszą spełniać rygorystyczne wymagania, operatorzy telefonii komórkowej nie. Nie wiem, dlatego, że płacą miliardy za koncesję. Co prawda jest powoli zainteresowanie tym tematem, ale poprzednia minister cyfryzacji też naciskała. Potem trochę zmieniła zdanie, bo mówiłem jej, może dam kobiet. Dzisiaj przy niektórych stacjach dzieją się rzeczywiste tragedie, tylko gdzie ci ludzie się mają zwrócić, gdzie mają iść? Ja sam mam postępowanie w sprawie tej choroby zawodowej i dzisiaj nie ma instytutu w Polsce, który mi opinię wystawi. Ktoś powie, no tak, co to jest, zostałem tego pozbawiony, a te instytuty, które kiedyś mnie badały, które sąd zakwestionował ich wiarygodność, w 2002 roku wykreślili to z wykazu chorób zawodowych. Instytut w Łodzi, który to wykreślił, ma wszystkich operatorów na dachu i mówią, nas nic nie łączy z operatorem, tylko pieniądze. I mamy tych przykładów jest więcej. I gdzie dzisiaj iść? Można powiedzieć, no jest to o tyle zastanawiające, że trzeba szukać alternatyw. Sędziowie sądów administracyjnych wiedzą, że są alternatywy. Wiedzą, że wymyślili światłowody, wiedzą, że wymyślili tuby zewnętrzne. I sędziowie mówią o jednej rzeczy, szanujmy siebie nawzajem. Tak, 3 dni temu w Olsztynie sędzina mówiła do przedstawiciela jednej ze spółek, adwokata, że sędziowie też mają telefony. Tylko my musimy się nawzajem szanować, a nie może być takiej sytuacji dzisiaj, że ludzie mają działki budowlane, ktoś się zgodzi, powstała stacja i ludzie tego nie mogą sprzedać. Ktoś powie, no tak, no jest postęp, macie telefony, poświęćcie swój dorobek życia, ale to nie może być na takiej zasadzie. Są wyroki tak jak że prawo własności, które jest konstytucyjnie chronione artykułem
64 ustęp 3 jest po prostu nagminnie łamanie, bo operatorzy myślą, dali nam telefony, dali nam internet, więc my mamy siedzieć cicho, mamy nic nie robić. No ale ja się zgodzę z operatorami telefonii komórkowej wtedy, kiedy te badania zostaną przeprowadzone. Kraków czeka, Radomsko czeka, inne miasta czekają, oni nie chcą o tym słyszeć. Tak powiem wam na koniec przykład, który można zweryfikować. Początek protestu w Krakowie parę lat temu, dlatego tam już były 3 sympozja naukowe, gdzie naukowcy mówili o szkodliwości. Z kilkuset protestujących, których zaczęło, ponad połowy tych ludzi nie ma. Tam częstotliwość występowania chorób nowotworowych jest przerażająca. 2 nielegalne stacje są rozebrane, jeszcze 3 działa. Ma nakaz rozbiórki i dalej działa, bo operator twierdzi, że on jest ponad prawem. A nadzory nie mogą tego wyegzekwować, więc żyjemy w kraju, można powiedzieć, w którym nikt nie chce się zainteresować tym tematem. No a można powiedzieć, trzeba tu zwrócić uwagę, że przy telefonach, jeżeli używamy, jest coś takiego jak słuchawki. A powiem wam na przykładzie, który był w Krakowie, był fizyk francuski, teraz poniedziałek i mówił o jednej rzeczy, jak SAR, to jest norma, która jest dla telefonu, dla naszego ciała, jest zaniżana od 10 do 14 razy przy telefonach, nawet z najwyższej półki, a wynika to z jednej prostej rzeczy. Badania, które się przeprowadza dla SAR-u, są robione 15-25 mm od ciała, a powinny być 0 robione. I to jest taka kolosalna różnica, a operatorzy co? Operatorzy wiedzą o tym, niektóre modele w innych krajach telefonu zostały wycofane i nic nie robią. Mówią o tym, że telefon jest szkodliwy, wiedzą, że dzieci używają. Profesor Bortkiewicz potwierdza 5-krotny wzrost ryzyka zachorowania na przykład na glejaka i co? Nic z tym nie robią. Dlatego zaślepiła ich ta technologia, zamiast szukać alternatyw. Są miejsca w Polsce, gdzie telefonia komórkowa działa, powstała, stacje stoją na uboczu, można rozmawiać, wszystko działa i jest. Tak samo alternatywa dla Gliwic, tak jak dla miast jest jeszcze prostsza, bo istnieje możliwość pogodzenia tej technologii, ale nie wprowadzania jeszcze szybszego przesyłu przez 5G. Po co nam jeszcze szybszy przesył, jak jest możliwy 600 megabajtów na sekundę, czyli film jesteśmy w stanie zobaczyć w sekundę. To nie wiem, po co tam ma być, że mamy zobaczyć co. Ileś filmów nie wiadomo już po co. Oni mówią, że dla przemysłu, ale po cholerę. To jest tylko, można powiedzieć, pod komercję, żeby te pieniądze gdzieś lokować, żeby tą technologię wprowadzić, bo trzeba to upłynić. No bo co z tym robić w takim można powiedzieć, z tymi potwornymi zyskami. I tego dzisiaj, można powiedzieć, tak to funkcjonuje. Nie wiem, kiedy to się zmieni, ale być może, że w końcu ta liczba protestów, która rośnie gwałtownie w Polsce, można powiedzieć, spowoduje to. A powiem wam na koniec jedna rzecz, która jest potwierdzana przez sądy. Operatorzy telefonii komórkowej notorycznie popełniają przestępstwo z artykułu 90 ustawy Prawo budowlane. Budują stację bazową telefonii komórkowej, dostają pozwolenie na użytkowanie i natychmiast anteny wymieniają, moce zwiększają o kilka tysięcy W. I nawet jak są stacje obok siebie, tego nie sumują. A później sądy nazywają to przebudową, rozbudową, a oni udają tak, jeden ze spółek, szczególnie P4, mówi, że przecież to urzędnicy mają sprawdzić, że ich przedstawiciele nie znają prawa, że oni myśleli, że jak wybudują, to potem mogą robić wszystko, nie? I na takiej zasadzie to wszędzie funkcjonuje, w całej Polsce. Tylko jak będą tak dalej robić, odwrócą od siebie, odwrócają się jak ich sędziowie. Sędziowie, którzy parę lat temu twierdzili, że to są spółki godne zaufania, no bo przecież jeżeli takie koncerny wystąpiły o koncesję, to można przyjąć, postrzegać, że przestrzegają prawa. A mamy taki przykład, co już wspomniałem, z Radomska, gdzie inwestor daje dokumenty, daje pochylenie anten 2 stopnie, urzędnicy przyjęli to jako wiarygodne, okazuje się, że zapomniał się przy pomiarach, dał, w rzeczywistości używał 8, a jest to na tyle różnica, że przy 8 pole ponadnormatywne było w blokach. I co operator stwierdził, że on nie wiedział, nie? To jest taka kwestia, ale on też zdawał sobie sprawę, tak jak w Radomsku, że prokuratura nie będzie w stanie, nie ma możliwości weryfikacji, więc dzisiaj można powiedzieć śmiało, gdyby można było zrobić atak terrorystyczny za pomocą fal, to u nas góra w Warszawie powie, no tak, co my zrobimy, my tego nie możemy ani zanegować, ani potwierdzić, bo kto to u nas zrobi? Profesorowie z instytutów, gdzie się nie prowadzi, gdzie do Ministerstwa Cyfryzacji przyjeżdża z Częstochowy profesor Krawczyk, który nie ma pojęcia o czym, on tu opisze o fantomach, gdzie na fantomie zbadali oddziaływanie pól elektromagnetycznych, a jak to działa, pokazywał to profesor Ole Johansson w Krakowie. Miał zdjęcia
tomografu komputerowego, co się robi przy systemie odpornościowym, to co kilkanaście lat było u mnie, ten system się odbudował. Ale jeżeli mieszkamy blisko, używamy i nie jesteśmy, można powiedzieć, uświadomieni, to się to zniszczy. Ja sam w bliskim swoim sąsiedztwie ostatnio miałem 2 przypadki śmierci naglejaka, 43 i 46 lat. I to, co jeszcze potwierdzają związek, w poniedziałek pani z Włoch, naukowiec, potwierdzała właśnie związek chorób nowotworowych, nerwów obwodowych i chorób serca. I też znam tych ludzi, tylko zawsze mówię ludziom, jeżeli protestujecie przeciwko telefonii komórkowej, to sami sobie zobaczcie, jaka jest alternatywa, jakie jest alternatywa dla telefonu komórkowego. Słuchawki przewodowe. Jest to uciążliwe, ale po latach pogodzimy się z tym i zobaczymy, jaka jest różnica. Szczególnie dla ludzi, którzy używają tego długo, bo jest jeszcze gorszy od telefonu, jest telefon bezprzewodowy typu D. Tam jest natężenie pola zawsze wysokie, one jest stałe, one nie maleje i później jest problem, gdyby się poszło do sądu cywilnego czy karnego, który dzisiaj i tak ma problem, to jeżeli takiego telefonu używamy, to będzie również bardzo większy problem, bo któryś z biegłych, jak się w końcu pojawi, będzie powie wprost, że musi zbadać, jaki wpływ miał ten telefon również. No dlatego myślę, że Gliwice biorą eksperymentalnie, jeszcze w sposób nielegalny, jako pierwszy, żeby tę technologię wprowadzić. Widocznie może się nie obawiali w ogóle, że przejdzie im to bez echa, że to wprowadzą, później do Warszawy dają wyniki, że nic się nie stało, że wszystko jest super. Ale ostatnio usłyszałem od przedstawiciela, już kończąc, jednej ze spółek, że chyba z tym 5G się nam w Polsce nie uda, bo w Warszawie tam, o czym nie wiemy, toczą się, można powiedzieć, ten temat jest problematyczny i wszyscy się boją jednego, bo już operatorzy chcą od lat zmiany polskiej normy. Tylko normy polskie się nie chce zmienić, bo jak wytłumaczyć ludziom, że zmieniamy normę, a nie mamy żadnych badań? Można mówić ludziom, że gdzieś tam na świecie ktoś potwierdza, tak to mówiło kiedyś nasze ministerstwo, ale ludzie się pytają, kto dzisiaj potwierdza? A jest na piśmie oświadczenie ministra zdrowia, że takie badania nie istnieją, więc na razie 24 lata to było za mało. Może jak tych przypadków będzie więcej, to w końcu ktoś się zainteresuje, że to można sprawdzić, a tym nie jest naprawdę dużo.